Ma grand-mère, elle a habité de ça. J'ai habité dans la place un peu plus grande. Putain, qu'est-ce qui m'envoie? J'en ai qui chante. Il est fallu content. Ce sera pareil. Ma chérie, c'est pas bien, mais c'est pas bien. Ils ont plein de coups.
En vidéo qu'elle a mal au oreilles. Dans les satiments, c'est bon. Oui. Allez.
Défendre, fallait. Tu as filmé. Quoi, je peux quand même pas.